Okhohlakeleyo waguquka ekhohlakaleni kwakhe akwenzileyo, enza okufanelekileyo nokulungileyo, yena uya kulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Ngokuba izigqitho zam ndizazi, isono sam sisebusweni bam futhi. Fihla ubuso bakho ezonweni zam, ucime zonke iinkohlakalo zam. Amadini kaThixo angumoya waphukileyo, intliziyo yaphukileyo neqophokileyo akayi kuyidela uThixo. Yirhasile intliziyo yenu kungabi zivuko zenu iguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba inofefe nenceba yena iqumba kade enobubele obukhulu enosizi ngobubi. Kuyo iNkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo. Nakuba sivele ngakuyo singaliphulaphulanga lelizwi likaYehova uThixo wethu, lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Ndohlwa Yehova, kodwa ngokufanelekileyo kungabi ngenkqubo yakho, hleze undenze into encinane. Guqukani, ngokuba bukumkani bamazulu sebukufuphi. Ndiyasuka ndiye kubawo ndithi kuye, bawo, ndonile ngakulo izulu nasebusweni bakho, andisafanele kubizwa ngokuba ngunyana wakho. Uze ungangeni ekugwebeni kwisicaka sakho, ngokuba ulungile ebusweni bakho namnye uhleliyo. Xa sikwenza sitsho ukuthi asinasono, siyazikhohlisa, itsho inyaniso ingabikho kuthi. Xa sikwenza sivuma izono zethu, nyanisekileyo ulungile kanjalo uba sixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, siyasiyala isibhele esingcwele kwindawo ngendawo, bamasixele sivume izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu. Noba ngesingakanani sisifihle ebusweni boThixo onamandla onke, uBawo wethu wasezulwini. Usibe nakuzixela ngentliziyo elulamileyo nelila nevayo, kuze suze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele bakhe nelo tarhu lakhe lingenambaliso. Ngakho ndiyanithandaza, ndiyaniyala nina nonke nikhoyo apha, ngamane niqhubeleke ngentliziyo engcolileyo nelizwi elilulamileyo, sisesihlalweni sofefe lwasezulwini, sisithi Church Choir 179.